Нохчий охьатохарх латархо Желтой Рима кеп. Манцигов Абу-Язед дуьненан чемпион ваьлла Казахстан шахьарахь, Нур-Султанехь йоьдучу чемпионатехь. 62 кийла категорехь леташ волчу Манциговс финал латарехь 9-0 жамӀца эшийна Узбекистанера Варданян Арам. 26 шо ду Манцигов Абу-Язеда. Кхушара Европерчу чемпионатехь туьйлира иза. Токиохь 2020-чу шарахь хуьлучу аьхкенан олимпиаде ваха некъ баьккхина шена нохчийн спортхочо. ХӀора шарахь цкъа хуьлучу YouTube Next Top конкурс кхушарлера жамӀаш кхайкхийна Google компанино. БӀеннаш YouTube-каналашна юкъара 12 дика тӀаьхьало ерш схьахаьржина эксперташа. Царлахь ю Нохчийчуьрчу вахархочо лелош йолу Бешта Лайв канал. Шо бен дац Бешта цӀе лелочу блогеро шен канал кхоьллина. Цо дуьйцу шех, накъостех, ша мохк гезбеш дуьхьал детта луучу дика адамех лаьцна, йовзуьйту Нохчийчоь. Кхушарлерчу YouTube конкурсехь бара Оьрсийчуьра, Белорусера, Казахстанера, Азербайджанера блогерш. Дерриг къовсамехь хилла канал дара 665. Масех махкахь YouTube яржорах жоп лучу тобанан куьйгалхочо Аслаханов Джавида дийцарехь, толамхой къастош эксперташа юьхьарийцира контент башха хилар, довзуьйту керланаш канал коьртачу темица догӀуш хилар, ша канал тӀаьхьало йолуш хилар. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн Красноярскерчу урхаллин цӀарах Нохчийчохь эха шарахь ха деш а лаьттина цӀа баьхкинчу полисхойн цӀерпоштана дуьхьал бахара Красноярскера хьаькамаш. Некъара биссинчу полисхошка вистхуьлучу Красноярск мехкан полицин буьйранчин гӀовсо Стефанков Олега а, меттигерчу парламентан спикеро Свиридов Дмитрийс а дика болх барна хастийра даймахка юхабаьхкинарш. ТӀеман декъашхо мидалш елира лаккхара хало ловш декхар кхочушдинчу полисхошна. 2009-чу шарахь Нохчийчохь чекхбаьлла лоруш бу Кремло шех контртеррор операци аьлла болам. Амма тахана а кхуьйлу Нохчийчу Оьрсийчоьнан массо а регионашкара полисхой. Иштта дара Маршо радион цхьадолу керланаш. Уьш алсам довза таро ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.